Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, September ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 16. Cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve chaw yaˇ teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ve yehˬ, a shu yawˇ ciˇ tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ, a shu yawˇ htaꞈ hawˍ ve kanˉ, a shu yawˇ yehˇ tuˬ ve mawˇ hk'eu yehˇ hk'eu teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve yoˬ. Tcuh hk'aw lo tcuh ca huˉ e leh iˉ shiˍ teˇ hpaˍ ca vuiˬ caˇ k'o kaꞈ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, aꞈ kehˉ leuˆ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve yoˬ. Mawˇ chi ve maˇ daꞈ law, pa taw mawˇ chi htaꞈ ngaˬ vuiˬ yehˇ-a tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn lehˬ, aꞈ kehˉ leuˆ leh daꞈ ve, aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ awˬ ve yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 16 hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ daꞈ ve chi awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ g'awˇ ve htawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve hk'aw lo shu ve mawˇ htaꞈ hiˉ caˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ jaˇ leh shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ hiˉ caˇ lu caˇ nyiˉ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, haˍ g'awˇ leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi venˇ lonˉ teˇ hpaˍ, mega city tehꞈ k'oˆ ve chaw, 10 laˬ 20 laˬ chehˇ ve venˇ lonˉ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ g'a te ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'a ve uˉ peunˍ g'a ve chaw leuˉ leh daꞈ ve ceˇ. K'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ heh jaˇ leh nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw aꞈ kehˉ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ k'oˆ ve teˇ maˬ laˇ k'o, aꞈ kehˉ awˬ hk'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'o, nawˬ hui lehˬ haiˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ hkawˇ shiˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui htaꞈ leuˉ leh daꞈ ve piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ laˇ k'o, leuˉ leh aꞈ kehˉ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve mawˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui chaw yaˇ te ve dawˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve dawˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ teuꞈ awˬ taꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ ve yawˇ ve a loˍ lehˬ, awˬ teu awˬ taꞈ maˇ cawˬ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ pawˆ yuˬ law k'o, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shonˇ k'ai tcuh laˇ puiˉ ve yoˬ. Luˬ e tcuh laˇ puiˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ cawˬ taˍ ve kaˍ laꞈ oˆ, nuˇ, yawˬ ehˉ, aꞈ kehˉ maˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ k'ai tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai ve pa taw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ e ve, teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ piˇ ve chi awˉ lawˉ peu ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui miˉ chaw chi g'ehˇ pfuhˇ a k'o, ngaˬ hui ve miˉ chaw hk'aw chi maˇ heˆ tiˉ dawˆ ve pa taw, chi maˇ heˆ tiˉ dawˆ ve miˉ chaw chi ve htaꞈ luˬ e tcuh tzuhꞈ e tcuh laˇ leh, miˉ chaw uiˍ ve teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, hk'a biˇ k'awꞈ dawˆ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi na g'a hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh chehˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 9 teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ miˇ ma i hpehꞈ ve Haˍgaˍraˆ geh g'a taˍ ve yaˇ paˍ Iˉsaˍmeˍlaˆ, Iˉcaˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ teˇ geh nyi chehˇ ve aꞈ, guiˇ chehˇ ve aꞈ mawˬ leh, Saˍraˆ chi aˬ, Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ Iˉcaˆ geh teˇ geh awˬ shinˉ maˇ caˇ tcuh gaˇ leh g'aꞈ k'oˍ tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ a hkaw anˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Haˍgaˍraˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ yehˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Iˉsaˍmeˍlaˆ Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ hk'aw maˇ chehˇ htaˇ hehꞈ, Iˉcaˆ awˬ pon aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la g'a ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˇ caˇ paˍ awˇ g'aˇ, Peˍtruˆ, Aˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pui awˬ hk'aw lo teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˇ caˇ ve teˇ hkeh maˇ g'a. Maˇ g'a k'oˆ chi a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, oˇ ve teˇ nyi G'uiˬsha te tuˬ cawˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ haˉ Peˍtruˆ, Aˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui ngaˇ caˇ ve maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh bon maˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui teˇ haˉ maˇ ca ve maˇ heˆ, yawˇ teˇ co e maˇ ca leh maˇ g'a jaw ve ngaˇ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai te leh g'a tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a luˬ ve g'a shonˇ ve, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a tawˆ e ve k'o, chaw leuˉ leh daꞈ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ mehˉ k'ai, luˬ k'ai shonˇ k'ai tcuh ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, leuˉ leh aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve k'aˆ caˇ kuiˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo g'a jehˇ tuˬ awˬ pon yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˬ ehˉ teˇ hkeh awˬ pon daꞈ jaˇ ve k'aˆ caˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ leuˆ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi miˬguiˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ to chi ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ po k'o chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ cawˬ ve G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ po k'o chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'anˇ chehˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve yehˬ htaꞈ veuꞈ deh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e g'a veuꞈ deh ve k'o, awˬ k'o nyi g'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Aˉ po k'o chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ sheˍ ve teˇ yanˇ, hawˇ ve mawˇ pfuhˇ leh hk'anˇ chehˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ deh gaˇ leh hk'anˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hehˆ dawˬ tuˬ ve, hehˆ dawˬ tuˬ veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ lehˬ chi beuꞈ kaꞈ awˬ ha hpu peꞈ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ to teˇ maˬ G'uiˬsha gu laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ k'o, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ma lehˬ, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve law k'o kaꞈ, chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hk'aˇ ve, hawˬ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, suh ve maˇ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve chaw, nawˬ awˬ pon yehˬ miˉ teˇ hpeꞈ hoˆ a laˇ ve yoˬ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ miˉ 100 hpeꞈ hpaw taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ k'ai chehˇ ve yehˬ miˉ chi teˇ hpeꞈ hoˆ a laˇ ve pa taw, nawˬ k'ai maˇ gaˬ leh nawˬ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve k'o, G'uiˬsha chiˇ nyi piˇ-a. G'uiˬsha awˬ yehˬ miˉ chi teˇ hpeꞈ aꞈ kehˉ awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ jaˇ ve yehˬ miˉ 10 hpeꞈ maˇ heˆ k'o 100 hpeꞈ nawˬ awˬ pon hpaw taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ leuˆ yuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ g'a luˬ k'ai ve, g'a mehˉ k'ai ve, g'a shonˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ chi aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha hk'aw lo nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aˬ te chi te lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ leh, shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a leh te peuˬ te leh te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, te daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a po a piˇ teˇ hpaˍ, loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ la piˇ-oˆ.